Nurak Aklam Sir Dharampur along Somindar Adangso arlo arani katolondun. APHLC asong japo banghini nomination alok kejok. ASDC asong pen non kevangji Legislative Assembly kilik along kachetoidun atum amen kapangdak. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nurak Aklam Sir Dharampur along Therepon niphai nerkep arni Nurak Nimarli asong atum pen patirpi ponsi Somindar Adangso arlo arani mesen pen katalondun abirta KAT News asahem along birta nangpale. Adap porphai throksi apor pen lama kapangjar aphi thu porphai nerkep apor malom pen football kapathu sansuri kachevung lapen kekat kachepate heihei padopon. Football kapathu angdung kiti along Longki Terang arong Self Help Group lapen Mirok Teron arong Self Help Group atum angbongsi pathupon. Kapathu kachedai koi ajok tie breaker pensi Mirok Teron arong Self Help Group atum ball pumni pen chepahaisi sika suri pho chepalongdun. Arni tili isi apor pen rat ameipi kepadopon along alohi aman pen Sangpi Champa Timungpi, Sangpi Kalpana Terangpi, Sangpi Purnima Kropi, Sangpi Maya Basumatary lapen Sangpi Rupali Teronpi atum chetongdun. Nurak Nimarli asong ameiphi Anita Teronpi lapen chunbangpi Rupta Timungpi atum kapatirpi pen Sir Dharampur angkang rong kre-isi arat arta ke-ongso arlo atum aphan pekok epakpak pipajirpon. Pini nelitum ladak Nurak Nimarli asong pen Nurak Pathu Aklam along patirpi ponsi so-arlo arni mate International Women Day arni katalon pon 8 March la hok pon pensi pedap adap prang pen nelitum lama pangjar iklo. Pangjar ikdet pen nelitum pini arni khela mate football so-arlo atum aphan khela biponlo. La bipondet pen kekat kachebai mate music chair lapen dunthu, musit kachevung mate sonsuri kachevung, lahai khela dula pensi pini nelitum ning arong bohong pen pachunji aphan bor-ilo, lapen ansose so-arlo atum aphrang kepaphrang dunji aphan neli ahin pen kachiningri lapen ke thanpon pariji, un an ke bor-i ponji, kosonsi so-arlo atum kaporhi nangma, ahem arit kajubuchi nangma, asomar aphan kosonsi kachepingkhat, kachethan chepari chimum nangma, neli ahin pen than bujai ponji, un an ke lapen thekthe ason do-an sitame neli aphan dija ikpo latum, lapen ke ansose so-arlo atum aphan paphrang ponji aphan neli ahin pen bor-i ponvik an. Kokorjang sarpi la arta bojok kedo o asarpi ma asa, Kokorjang sarpi atum aphan la heme, lapen hemepi aso inut lapen banghini laso ka pamutekang atum aphan sitame nelitum ahin pen, nelitum ahin pen karcho pon ta do lapen nelitum pini ladak kapathu, football kapathu pu mane nelitum ning kachingsam pen, ajutang jubat chepavirve pen danglok ape ari pindeng sumpot pen, emethang ape ari pindeng sumpot pensi nelitum ladak pini khela kebi pon do, pini final lo, lasi International Women Day arni si nelitum ladak kapachun pon asai kedeng ponlo. District Legal Service Authority lapen District Mahila Samiti chelangpet pen pini West Karbi Anglong District ahempi Hamren along so-arlo arni katalon ajai mek kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai sirkep apor pen Mahila Samiti asai hem ahong chatai along West Karbi Anglong District Mahila Samiti ameiphi Sangpi Rinu Tissopi pensi song alama kapangjar pensi jaimek pangcheng. Laso aphi sai hem pen Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building along an armu chejeng ta padopon. Porphai kre-isi apor malom pen MUB Conference Hall along rat ameipi Sangpi Rinu Tissopi pen mei chepahemphu pon. Mei along kethan kimum angdeng along Advocate Iris Teronpi chetongdun. Mei along prekjam akhei aso-arlo atum chetong pen jutang akekan paklangdunsi mei alir arjam pidun. Mei along ongdung Hamren angkang arlo kedo cheroktok so-arlo atum chetongdun. Mei along kachopha alohi atum so-arlo atum ajakong ko-an kachepharang nangji lapen methang ajakong kachechini mek nangji alam kachethan chepari padopon. Anparta prekjam akesung akatura aklong koson abidi pensi kachesongdun nangji lapen kachepajokdun nangji alam heihei ta chethan chimungpon. Isi ahem subi thekthe. Lapen ke isi ahem kali so-arlo jongsi ave pulote isi aporial subi thekthe, mate so-arlo jongsi ave pulote la pirthe ta, jongsi so-arlo avedetlo pulote pirthe pusitame suli un-e, lasi ilitum celebrate nangji hodai ta je ilitum arloso. Lake ining charong meme alam lo. Multi utility building lasi talon pon-iklo. Lapen ke non ilitum lama kangthur lake nelitum methang alongle ahem arit non nelitum kachekimpo. Lasi ladak nelitum song alama ke ingthurlo. Mei abang ke lam building angsong si dodam-ikji conference hall along. Nelitum so-arlo asong pen kemang alam ke lalo, so-arlo kacholangrem, so-arlo aphan monit kehok he lahai nelitum aphan ta monit nanghok pon nangpo, lapen kelangrem alam pirthe rat along kecheklangdunlo, lahai so-arlo apower kekom, lahai ta nelitum ta power ta chohangpo, lapen sopinso ason thakthak si nelitum aphan ta so-arlo atum aphan ta ining kangsam pen ba ining hang aling nangpajuibong longji aphan ta nelitum ta non power chohangpo. Lasi pini International Women's Day arni abang ke nelitum akemang abang ke lahai lo, lahai mo pen chethanbom alam lo, bonsita non pini aprogram vek abang ke asolote ke la aphrang aphrang chupiduk dang, chupiduk tang atum aphan chukimo, laso alam pini aprogram ke he. APHLC asong japo banghini Therepo niphai nerkep arni Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along arni kangsam palidamsi election aron thama along kachedandunji Returning Officer along men chethapdam mate nomination alo jokdam rinti. APHLC asong japo banghini J I Kathar lapen Suren Kramsa Therepo niphai nerkep arni Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along palidamsi 19 Diphu LA constituency lapen 18 Howraghat LA constituency election aron thama along kachepatedunji aphan men kachethapdam mate nomination alo jokdam. Banghini asong japo nomination alo kejokdam ahut song along kedo abangphu atum cherapdun. Constituency aphan neli methang J I Kathar si nomination submit tanglo pini. Lapen ke nomination ta choklo pusonsi netum arjulong. Lapen ke Suren Kramsa abang ke Howraghat constituency pensi, Howraghat constituency pensi alangli nomination APHLC a-candidate pensi submit tanglo. Nelitum, ilitum jokta chini, 1951 aningkan Karbi atum bang pharo amuluk angbong bang 78 do. Lapen tribal kedo-an atum pangrumpet pen bang pharo angbong bang 96 do. Sita itum Assam arlo dodun, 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 dodun aban amat nonke itum Karbi atum pharo angbong pen 44 nangsun-etlo itum aphai, Karbi aphai. Arpu kedo-an te government atum, Assam sorkar, India sorkar atum. La apotsi, la India sorkar, Assam sorkar atum akethekthenei atum kapehai, election along kapehai titi. Phak ok pechopo, hor pejunpo, poisa ronpo titi. La kevi, laso akam kapeklemkledetji aphansi nelitum cheturoklo netum APHLC atum. Lapen laso akam netum unpo pusi mathalo, lapen election ta haipo pusi netum mathalo. Sir, la longphli along ma nanglitum hai-etji abang ning matha ma? Hai-etji pu kamatha si kepidunlo. Hai te penal tum pilo keklem ya, agenda. Kehaidetlo te mo pen pulo ke. Monit atum aphan kapachini, kapere, lapen kapethek, kapeduk khrup thredetji aphan. Karbi Anglong United People Association mate KAPA ahin pen There niphai nerkep arni Diphu rooftop along pherangke amei kepedopon. Pherangke amei along KAPA ameiphu Mohon Teron pen kapachini pon ke non MLA kilik adihu BJP pen akaprek aparty alongsi cherapdunpo pusi alangli pen pachini. BJP pen akaprek aparty aphan langdunbomlo lapen komat aparty si BJP aphan keparem unji ma KAPA asong atum pen cherap chitodunpo puta ningje. BJP pen kangvaipon non MLA kilik along kachepatedunji abangphu Bidya Sing Engleng ke aphrang Congress kachari ahut sitame MLA kikhi penang arjuding sitame pini arni anta rat aphan alangli pen kachingthur asai keklem pipon theklongle pen nangpachethenglang puta pherangke amei along KAAPA ameiphu Mohon Teron pen pachini. BJP a-government vanglo pu pen ke Karbi Anglong arat aphan akeme ke akam keklem ajat ta theklongle. Lasi non adihu netum pen kipuji pu abang ke lahenlo, BJP aphan non kaparemji aphan Karbi Anglong arat do-an lapen hamphang asong do-an tame ilitum ning isivet pen BJP aphan vote jokjedet pen kaparemdetji aphansi netum pen choningri. Lapen BJP atum ajoinesi pini ajirding klui pen habit kedo hele ke-ot asong tame dopiklo, nangklanglo. Non autonomous state ajoinesi alangtum kenelo. Ta non ke autonomous state agenda ta non la hele ke-ot asong atum ta la BJP atum pen Amit Shah vangdet aphi ta kavedet ajoinesi chetok hekthedetlo la Nurak aklam along kevang ta. Pen non kachetokji along ta ave pusi netum arlo arlo pen birta longdun. Lapen lason asorkar pulo tangte ilitum kadokave hamphang asong do-an, Karbi Anglong arat do-an, lapen political party kedo-an, adol kedo-an tame aso asa political party atum ke strong muchot koloma kaparemji pulo tangte strong muchot a political party koloma BJP aphan parem unji, laso a political party along abangsi cherapdun pen BJP aphan vote pipedet pen halatum aphan pahaidetji aphansi nelitum pen choningri. Lapen ke nelitum tame Karbi Anglong United People Association nelitum KAUPA asong tame non district committee lapen branch committee atum pen chingvaipo, chingvai chingsai pen nelitum jongsi BJP aphan parem unmeme adol nelitum angbong non lang charibomlo. Lasi koso adol ma kaparem unji halaso adol along abang nelitum ekdom cheklangsak pen open si nelitum campaign unji lapen nelitum along district committee, branch committee along a members do-an, a workers do-an tame cherap unrin pen hala BJP aphan kaparem unchiji asong koloma kedo koso adol ma hala alongsi nelitum jakong pidunji. Lapen halaso Bokajan ta kechok chethektik abangphu aphansi MLA ticket pilo, chu kedamtang ningkan pho ta pilo, anpen Tuliram Ronghang ta an power chepaklang. Kadokave dak HAD minister aphan abang ke Karbi atum aphan abang ke Baithalangso ta pipedetlo, Howraghat ta pipedetlo, Diphu ta pipedetlo. Sitting minister dobom aphan ta. Sitame pi apotsi alangli la-an kethek, la-an kere, la-an kachini pulo tangte Doctor Numal Momin aphan ke ticket pa-cancel un-edetlo. Hala aphan pidetlo. Nelitum labang kado. Lasi nelitum pudamji, lasi non la Diphu LA pen non a candidate, BJP a candidate Bidya Sing Engleng 2000 pen 2015 an continue three times alang ningkan 15 MLA keman. Pini Diphu angbong alangli chepaklang athai doma? Nane community hall ehum ba kachepaklang athai doma? Nane link road isi ba kachepaklang athai doma? Lason abangphu development klem thekthe. Autonomous state ke heloving alamlo, atumi a news along alangtum chepaklang. Autonomous state abang nelitum tenene pu. Autonomous state ke heloving alamlo. Ningkan 15 MLA chodet abang alangli community hall ehum kekim ta nanglitum pherangke atum ta ridam-et ta theklongle. Rat atum non ke cherok tok nangji apotlo, ilitum ador keso vote kipi nangji abang ke lang pame, engsai pame, munthi pame pensi ilitum laso a vote, ador keso a vote abang ke pi nangji. Lasi nelitum abang ke non target abang ke lalo, laso asong, laso asong aphansi, laso adol aphansi jok unji pu abang kalilang. Sitame non nelitum langbomlo, lasi BJP aphan parem unchit asonglo pulo tangte klangdak pen nelitum nangpaklangji, lapen jakong chiting kluk pen nelitum non phong BJP aphan keparem unji along abang ke arjapdun kluk pen cherap unji. ASDC methang asai hem along There niphai 8 arni non nangkeleji Legislative Assembly kilik along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along phli anghoi aphan amen pangdak pontanglo. Legislative Assembly kilik along ASDC asong pen kachetoidun atum amen lake Diphu LAC pen Hemsing Tisso, Vothatlangso LAC pen Sarsing Engleng, Bokajan LAC pen Rajendra Rongpi lapen Howraghat LAC pen Chandrakanta Terang atum henlo. ASDC ameiphu Chandrakanta Terang pen pherangke amei along kaningje pon ke BJP lapen Congress asong atum thang kacheprek ave. National political party atum ke isivet ideology lo. Lasi non iphong ke BJP aphan kaparem nangji pu mathasi Raijor Dal, AJP lapen LDP asong atum pen ta isivet akengkam chejor rapetpo pusi ASDC ameiphu Chandrakanta Terang pen ningje. 3 তাৰিখলৈকে ইয়াত যিবিলাকে বিজেপিয়ে টিকেট পোৱা নাই, ৰাতাৰাতিৰ ভিতৰতেই কংগ্ৰেছলৈ পৰ্যবেক্ষিত হোৱা আমি দেখিছোঁ। যিবিলাকে কংগ্ৰেছ নেতাবিলাকে বা যিবিলাক মানে কেৰিয়াৰিষ্ট, কোনো এটা এজেণ্ডা নাই, নিজৰ ব্যক্তিগত এজেণ্ডা লৈ পেলাই যিবিলাক নেতাসকল আছে, ৰাতাৰাতিৰ ভিতৰতে কংগ্ৰেছৰ নেতাসকলে আকৌ বিজেপিত আকৌ যোগদান কৰা তেনেকৈ আমি সাক্ষী হৈছোঁ বা দেখিছোঁ। এনেকুৱা ধৰণে এটা কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষা লৈ যোৱাৰ কাৰণে এইটো এটা আমি সন্দেহজনক। আৰু ঠিক তেনেধৰণে যোৱাবাৰ, যোৱা 7টা 8টা বছৰ ধৰি বিজেপি নেতৃত্ব চৰকাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ যি আশা আকাংক্ষা উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, বিভিন্ন দিশত, সকলো দিশত বিফল হৈছে। তাৰ বাবে এটা ব্যক্তিগত আশা আকাংক্ষাক লৈ পেলাই, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাক লৈ পেলাই তেখেতে প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব পৰা নাই। তাৰ বিকল্প হিচাপে আজি ASDC আমি আগন্তুক বিধানসভা নিৰ্বাচন আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিবলৈ আমি প্ৰস্তুত হৈছোঁ। ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰাৰ্থী হিচাপে, ASDC প্ৰাৰ্থী হিচাপে বিফু হেমসিং টিছু, তেখেত এক্স MLA, আৰু লগতে হাওৰাঘাট মই নিজেই উঠিম তাত এক্স MLA হিচাপে চন্দ্ৰকান্ত তেৰাং, আৰু লগতে বোকাজান ৰাজেন্দ্ৰ ৰংপি, আগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM আছিলে, কাৰ্যকৰী সদস্য আছিলে, আৰু বৈঠালাংচুৰ বাবে চাৰচিং ইংলেং, আপকামিং এজন লিডাৰ। গতিকে আমি ইউথবিলাককো আমি এটা ৰাইজৰ বা ASDCৰ এটা নীতি হিচাপে আমি লৈছোঁ যে আগন্তুক নিৰ্বাচনত প্ৰত্যেকগৰাকী এটা নতুন মুখ, নতুন ইউথ, য়ং জেনেৰেশ্যনকো আমি এইটো আমি প্ৰাধান্য দিছোঁ। সেইটোৱে। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. O-ik sabun pen jangthu nangpitha. Current abor doji ma? Ave-ik det ni. O-ik light abor do-ikji ma? Ako school a-bag ason long-ikji ma? O labang avedetji bon ni, nangli nai pulote hithi an dam nangkokji bon. Ai tema hithi an kedamji ta kahelo, bhara le ador keso non ante. E oi. Pilo oi? Konat akulat along lo Rongkhelan along ajat ahormu ta kelonglapji ke? Bai oi. Inji Phangcho Enterprise dak Rongkhelan ahithi arlo si dolo mati oi. Nang ta ke ajat le nangji seta long-etpo. Kalang lo. Nanglitum ladak hem along kenangsot ahormu pen chenglok, kitab bohi, gift items, electricals item, kitchenware, ason ason ahormu anta longponji. Lasi humri-iknon, M/S Phangcho Stationery pen non puthot akimi kangpu ponthu J Phangcho Enterprise akulat, Diphu Manja Road, Rongkhelan lapen Jorsong Asong Road, Diphu. Ser Production pen kasonse pon puthot ilitum thekpon long daprangpo kethom akimi video album. Sengbe dolang manang, chudamtang asengkan, rong aje aklam along, lika chethan alam pen. Sengbe dovelang pu labangso video album along cheparjan abangphu bangphi lake Joyram Bey lapen Hunmili Kramsapi. Lunsepo lunsepi lake S E Kathar lapen Nitu Timungpi. Music lake Horen Tokbi. Labangso video album abangke Therepo achiklo Irui angbong paklang ponpo. Adunthu Li Choboche pu a-video album sitame klangdappo. Labangso video album along cheparjan bangphu bangphi lake Hunmili Teronpi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Prem Terang lapen Niti Timungpi. Ikai arjai reli peman nangbo. Klopleng ason reli dover nangbo. Nare ra re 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 ra. Nare ra re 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 ra. Lapen Kopai Keme pu a-video album sitame thekpon longdaprangpo. Labangso video album along cheparjan bangphu bangphi lake Kiron Ingtipi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Sonjit Ronghang lapen Omphu Tokbipi. Music lake Horen Tokbi. Lake thom a-video album sitame Ser Production a-YouTube channel alongsi paklangponpo. Lasi kelangdunji aphan Ser Production YouTube channel subscribe dun iknon. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Vothatlangso Langmeklu Hanse arong Sekim Hanse lapen Maloti Beypi avophong Chojun Karkli mesen pen kapachunpon abirta pherangke Jason Enghi pen nonjong KAT News asai hem along birta nangpale. Vothatlangso Langmeklu Hanse arong Sekim Hanse ahem Chojun Karkli asai angdeng mesen pen pachunpon. Kechengsi asai lake karkli kaphejo, adunthu asai sari boida, aphithu sarpi sar anbak, horhak kacholang, rakompi horhak kethap, lapen kepejut ke vophong vokengbong kachebak asai angdeng an pachunpon. Chojun Karkli asai along Hanse hem isi donrap anparta Chinthong Pinpo arong penta van kalana abangphu Chinthong Meji chetong. Sai angdeng mesen pen kapachun aphan Chinthong Pinpo arong pensi nihu akleng ahorhak vanlo. Nihu akibi atum penke Maisam arong pensi horhak vanlo. Anparta ingjir arlo ahorhak la Langmeklu Phangcho hem pen. Halapu phili ahorhak lake Thanghonsing Senar arong lapen sar ahorhak lake Langmeklu Hanse arong pensi van pen Langmeklu Sekim Hanse lapen Maloti Beypi avophong Chojun Karkli asai along cherap chetodun pen mesen pen pachunpon. Hornai jeban, hornai jeban, lasi keme aphan kecho aphan, lasi hornai chetong nangji aphan abangke birta si pisu sarang deo, hornai chetong sarang deo. Langmeklu Hanse arong, Hanse hem amatsi sining richo mate kachethok. Halaso bangso kachethok ahut pini ladak nelitum pen abangke nangketang ladak Pinpo arong pen horhak mate neli horhak neli si vanlo, lapen dak rakom pen neli chuiklo. Lasi rakom chu pen non horhak Pinpo kachetha phili ingjir arlo. Lapen ilitum rong asar ke dak aturilo. Lasi ilitum ladak arnam mate sining chon rong asar aron lapulo ilitum non angdeng ta ilitum kecho sarpi sarbak thojilo, lapen non ilitum, non ilitum abangke tumpi kecho pen apor pensi ilitum angdeng aram angdeng ta la-an si ilitum ikok. Borpathar Police Station kaparlo NH 39 kacheleng atovarpi There niphai nerkep arni ihum cement kepon atruck lapen scooty angbong ahir ingtangrak pen kachetong abirta nangle. National Highway 39 kacheleng atovarpi Santipur along ihum Bokajan anatthu cement keponbom atruck lapen scooty angbong ahir ingtangrak pen kachetong. Tovarpi angbong along truck pen scooty kachetong ahir kangtang ong, truck a-engine me nirlok lapen scooty katevar lapen kachethapdun abang adim along amatsi apran damjuilo pusi chinidun. Kachetong pen me kecho atruck a-number lake AS01LC 2466 pusi pangtheklo lapen scooty kevek lapen kachethapdun atum aphan pangthek thekthelang puta keton kelang asaikhi atum pen pachini. Tongsekot pen Sarupathar pen fire brigade nangpaledunsi me kechobom atruck aphan me pamepdunlo pusi birta repdunlo. Pini abirta abang ke lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.